Хакасияның танығлығ орыннарынаңар кӧзідіглерібісті узаратчабыс. Пӱӱн піс пурунғыдох иң улуғ аалларның пірсі полған Ис Пилтір аалының тархынынаңар чоохтирға тимдебіс. Ис Пилтір аалдаңар пастағы танығлар 1672 чылға килісчелер. Ол архивнай чаҷыннар Минсуғдағы музейде парлар. Пол парча, пӱӱл Ис Пилтіріне 345 чыл толча. Саблығ істезігҷі Даниил Мессершмитт пу аалда полғанынаңар пасча. Пеер ол 1722 чылда 18 августта килтір. Пічіктерінде Ес Пилтіріде полғам тіп пасча. Анда даа мында 30 ла тура полған осхас. 50 чыл пазынаң 1772 чылда Ис Пилтірінде паза пір саблығ учёный Петер Паллас пол парған. Ол позының тоғыстарында Ис Пилтір аалның хыраларын суғлаҷаң палғалыс пӱдіріл парғанын таныхтаан. Соонаң 1787 чылда финнернің экспедициязы пу аалда полып, аны Усть-Есь алай ба Сагайск тіп адапчалар. Ноға пу син кӧп істезігҷі пу аалда пол парыбысты ни? Арса пу тустағы ох чіли ол аалның хости улуғ чол парған. Чол хаста даа парчатхан істезігҷілер пу аалда тохтаҷаң полған полбастар ба за. 19 вектің 30-50 чылларында мында сағайларның думазының, ідӧк Усть-Есинская волостьтың кіні полтыр. Ол волостьха чағынғы ааллар кірҷең полғаннар. 1899 чылда тізең Ис Пилтір аалда пістің чир-суғҷыбыс, саблығ тюрколог Николай Фёдорович Катанов пол парыбысхан. Ол туста аалда 39 тура полтыр, 237 чуртағҷы. Пір сӧснең, Ис Пилтір аал хасхаҷынаң ох улуғ административнай кін полғаннаңар киречілепчелер архивтегі чаҷыннар. Пір хати пічіктер аразында пічікке орын парғам. Мында сушилка тіпчатхан пу техника, тамах урҷаң ферма орнында. Кистінде Мессершмитт Асхыстаң килчет, сомнығ тасха орта пол партыр. Анаң ол тастаң ары пу Радлов учёный кізі киліп тартып сара парчатып, ағаа тузах пол партыр. Анаң соонаң искем мин аны, хайдағ-да тракторист, трактормаң тип парып, одыл партыр. Палалармаң тілеп чӧргебіс піс ол тасты. Тап полбаабыс. Арса Леонид Карпович хыс тастаңар чоохтапча. Аның хоозын піске кӧзіт пирген Ис Пилтіріндегі школаның устағҷызы Надежда Ильинична Чебодаева. Ол паза аның апсаа Виктор Захарович Чебодаев школаның тоғылах чазын таныхтирға тимненіп, архивтерде иргі пічіктернең илееде тус тоғынғаннар. Ис Пилтіріндегілер хыс тасты тимір чол тахтазы хыринда турған тіп санапчалар. Ол пӱдірерге харығ полчатханда, аны музейзер апар салғаннар тееннер. Че хайда ол турғанын пірдеезі чоохтап полбаан. А сірер мында кӧрбеезер килгенде, хайдағ-да хыс тас тіп кӱзе турған. Хоос мындағ. Анаң музейзер апарыбыстырлар аны, кӧрбеезер? Мында Ленин оларында пір ле хая бит анда. Я. Паза хая чоғыл хайда даа. Но тимір чол пӱдіріскен туста или хайдағ-да чылда апарыбыстырлар аны. Вот, аны. Сірер кічіг полған поларсар. Кічіг полған поларсар анда. Аны пілбинчем. Но анда пір кӱзе турчам. Теедігі кем ниме чуртапчаң, Чебодаев ниме, тимір чол хыринда полтыр, аны апарысхан тееннер. А мин аны кӧрбеем. Ам анда аны тибіретпіскеннің ӱчӱн оларның нинҷе пала палған пісті. Аның ӱчӱн тееннер, чоохтасханнар ещё. Хости чуртапчатхан кізі. Я. Тибіретпеске полған, как будто бы ол нимені. И вот иди апарыбысханнар, и анаң оларға хомай хыриндағы иди чоохтасханнар. Піс ам парахчабыс Минсуғзар, анда сірернің аалдаң апарған хыс тас. Аны илееде учёныйлар пасханнар, хоостапчалар аны. Ол таста кӱзі халған полар ба, алай ол чирде кӱс полча ба? Ниме, чирде ӱн кӱзі чирде полча. А анда турған ниме, хайди, батарейканы, аккумуляторды хайди заряжать полза, тутча зе. Идӧк ол тас ханҷызында халғанын тутча. Ордынзар айландыр килзе, ол тас кӱзін хатабох кӧдіріп аларҷых. А ол тастар же пу Хуртуях чілеп, тас чілеп, тиктең анда турғыспинчалар нооза. Чир кӱзін таңмалап, и кӱс алынҷаңнар мының алнында, сурынҷаңнар. А име ӱзіні чох ниме, ниме, отта хурғап парча, тамыр чох. Чирде ӱзіні чох, чир чилгеп чайыл парча. А кӱстіг ӱзінніг име ол турар. Амды піс Минсуғдағы музейдебіс. Хакас чирінің нинҷе кӧзеезі мында чыыл парған. Иргіде пістің чирде мындағ музейлер чох полғаннар. Иң танығлығ тастарны хайдар ла апарыбыспааннар. Москвада, Питерде, пасха даа хан чирлерінде кӧрерге чарир пістің ӧбекелерібіс чайаан хоостығ, пічіктіг тастарны, обааларны. Мына ол Ис пилтірі аалның чирлерінде турған тас. Нинҷе пурунғы чон ағаа арсап азырған, аарлаан, аны азыраан. 300-че чыл мының алнындох аны пастағы істезігҷілер кӧр салғаннар. Камень Хыстас, который хранится в Минусинском музее, был обнаружен в 1721 году Даниилом Готлибом Мессершмидтом во время своей экспедиции здесь, по Южной Сибири. Во время этой экспедиции они нашли камень, как указано в дневниках Мессершмидта, в степи у реки Есь. Мессершмидт зарисовал его, ну и оставил там, где он должен был, собственно говоря, лежать. Вплоть до конца 80-х годов XIX века местонахождение камня было неизвестно, но в конце 80-х годов камень был доставлен в Минусинский музей. По документации музея существует такое небольшое противоречие. В одних документах проходит, что его доставил сюда Дмитрий Александрович Клеменс. Вот, личные письма Мартьянова говорят о том, что сюда доставил его Катанов. Но в любом случае в Минусинский музей оно попало не позднее 1890 года. Изваяние представляет собой обработанный, достаточно крупный кусок песчаника, верхняя часть которого превращена в полукруг, и на вот этот вот камень нанесено изображение, реалистичное изображение женщины с длинными распущенными волосами. Долгое время это изваяние считалось принадлежащим к, по всей видимости, достаточно поздним эпохам, то есть, возможно, к эпохе Средневековья или даже этнографии. Вот. Но на сегодняшний день археологи уже однозначно определили, что изваяние гораздо старше, и создано оно было более 4000 лет назад, в эпоху так называемой окуневской археологической культуры. Пол парча Ис пилтіріндегі хыстасты хаҷанох Минсуғзар апарыбысханнар. Аннаңар аалда иң ӱр чуртап париған даа кізілер ол турған орынны пілбинчелер. Тимір чол хыринда, тізең арса, пасха тас турған. 1876 чылда Ис пилтірі аалда церковный приход азылтыр. Священники турғыс салғаннар Николай Фёдорович Катановты, ол Саблығ Катановтың аҷазы, тадар ады Пайо. И ағаа анда даа 18 час полған, саңай чиит кізі. 8 чыл пазынаң, 1884 чылда Ис пилтірі аалда тигір пӱдіріл парған. Аны кӧрген кізілер пар, че сомнарын пірдеезі таппаандыр. Хаҷан пу аалда пірдее сомын таппаанды, кӧп турларҷа чӧргем, сағынчам, пірее чирде сомға кір парған ма. Сомда пірдее чоғыл. Мин анаң сағынғам македін ит саларға. Хайдағ полған ол. Максимов меге хоостаанох, но ол хоосчы кізі нимес, аның хоозын пілерге сидік полған. Анаң Ағбандағы епархиязар айланғанда, олар піди чоохтап пиргеннер. Пу, тіпче, пістің санға кірбинчатхан, сірерге надо, тіпче, Иркутсктағы тигірибзер айланарға. И мин паза істезіг тохтат салғам. Мына Андрей Михайлович Карамчаков хоостааннар, паза Тюкпеева Авдотин тіпчебіс аны, Евдокия Иосифовна пістің. Ікӧлең таллап, піди чарат салғаннар, піди хоостап салғаннар оларны. Пу сомда Ис пилтірі аалдағы тигірибнің істі. Ол пӱдірілчеткен туста аны сууртыр ол тустағы саблығ сомҷы Фёдоров. Пу сомны школа музейіне пирген Илбек Ада чаа араласчызы Андрей Михайлович Карамчаков. Хайдаң ол сірерде халған ол сом? А, вот аны мағаа чоохтап пирген. Те, ікі тӱрі полған, анда те чоох хыстары тіпчеңнер. Соның олар ӱреп парғанда, аалдағы олғаннар анда ноға ниме халған, алғылап, тігі, хай пірлерін сатхылап, хайдағ-ла ӱреп. Анаң пістің пір хыстың ол ниме хала пастыр, мин аны алып алғам, мына чығам. Анда фотолюбитель Фёдоров кізінде пас салтыр. Анда істінде олар штукатурка итчеткен сууртырлар. Пӱдігерде, я? Я, анда листа істінде турғлап чатханнар. Андрей Михайлович Карамчаковнаң хада тигіріп турған орынны илееде кӧргілеп чӧргебіс. Че пу чирде наа пӱдіріг тоғыстары апарылған сылтаанда тигірібнің пірдее ізі халбаандыр. Мында хайда-да турған тигіріб, я? Я. Аның хости чығҷаң полтырлар, кірестір турҷаң полтыр, кемді чығҷаңнар анда? А, я, мин сала сулуңнапчам, ол тигірібнің алтағы хыринда кірес турған. Ам хайда полар ол? Ол орын? Ох, кем піле, мин дее таппинчам. А хайди сағынчабыс, священниктерді ол чығаннар церковный оградада. А пу церковь турған аал ортазында, и ограда церковьтің ибіре полған. Ол андох оларды чығаннар, піс кічіг туста андар тигірибі чох полған, піс ӧскенде. А ол садик халған. И ол садиксер ойнирға чӧрҷеңбіс палалар. А пір пулуңзар пісті кирбеҷеңнер андар. Ноға чоохтабааннар. Анаң на сағынчам, ол, наверное, олардың сӧӧктері анда чатхан полар, ол священниктердің. Крестерін ниме тіпскеннер, хыйа тіпскеннер. А тастары халған полған анда. Но піс андар ойнирға чӧрбеҷепс, ол пулуңзар. Ам тізең ол ниме, олардың сӧӧктері чол алтына кір парған полар, сағынчабыс. Ис пилтір аалда тигіриб асхан соонаң пір класстығ приходской школа азылча. Аның ӱгретчізі Чесмачаков тіп кізі полтыр. Соонаң ӱс класстығ. Ол школа мына пу турада орныхтыр. Пу саринаң андағ ла иргі тура тӧӧй ол тӧӧй нимес, че кистіндегі сарин кӧрзең, киртінчезің, сыннаң даа пу тура ыраххы тустардох пӱдіріл партыр. Пу дьячок туразы тіҷеңзер бе? Я, улуғлар иди чоохтасчатхан истіпчем. Андағ даа тигірибдегі кізінің туразы полтыр пу. Я. Тигіриб мында ырах нимес низе турған. А ол мында чуртаан полар? Наверное, иди полар. Мындағ полған пу школа пурунғыда. Тиңнестірзе, пу турада олох тимір хыр, олох кӧзенектер, чӱзерлеп чылларға турғысчаңнар тураларны мының алнында. Ис пилтір аалда чон саны ӧс сыххан. Пасха даа ааллардаң олғаннарны пеер ӱгренерге ысханнар, чарадылған читі класстығ школа пӱдірерге. Ағаа ӱнетін пу тураны турғыстырлар. 100 чыл азыра тур парир пу килкім аллығ пӱдіріг. Чон аннаң ам даа тузаланча. Мында пу кӱнге теере олған сады полған, амды аны наа школазар кӧзірчелер. Аалдағы чуртағҷыларның илеедізі мында тигіриб азарға сурынчалар. Хайзылары тізең музей асса чахсы поларҷых тіп санапчалар. Ікінҷі сағыс толған полза, уғаа килістіре поларҷых. Пу тура позы иргі аарлығ экспонат, Ис пилтір аалның тархын тании полча нооза. 1928 чылда суурылған иргі сомда Ис пилтір аалдағы ӱгренҷілер, Оларның ӱгретчілері Мария Христантьевна Чудогашева. Соонаң совет тузында ол Ленин орденінең сыйыхтатхан. Пу тураны ол туста мында чуртаан Чудогашев пайлар пӱдірген тіпчелер. Анаң хости саңай иргі, пу родтың кізілері постарына пӱдірген туралар. Хайзылары изел парып тастал парғаннар. Хайзыларында кізілер ам даа чуртапча. Пу улицада саңай иргі пӱдіріглер. Аннаңар мыннаң сығара Ис пилтірі аал пасталған тіп санирға чарир. Ис пилтірі аалда хас-хаҷаннаң чуртаан хакас роды Чудогашевтер полчалар. Иргі сомнарнаң кӧрінче, олар пурунғыдох орыс омалығ полтырлар. Род пастағҷыларының пірсі Терентий Чудогашев 1900 чыллар пасталчатхандох сомға суурынтыр. Омазы орыс. Мында, аның хызының тойында, Чудогашевтер прайзы орыс пол парған чон. Пу родтың кибірінде казактар хыстарын алар оңдай хаҷанох полтыр. Кир абам Чудогашевтердең ары теен, ол пістің родса кірген чон, пының алнында пастых полбас, чоох апарған кірченде, иди киліп чоох пас, пічік пас артысхан чон полған. Олар род, хайдағ родха суурынтыр кирегі? Олар Хобый родынзар суурынғаннар киме. Килгеннер суғ чоғартын чоохтаан кир абам. Кӱс килген пу чирзер. Имелері пірдеме чох, чаадаң тискил хозылған чон суурынып, анаң улуғларыбыс чон чыылғанда пӱк киріп алған иди. Анаң чурт салынғаннар пында. Орыс чоны Ис пилтірінде пик орных парған. Школадағы ӱгретчілернің прайзы даа орыс полғаннар. Пу сомда азбукиннер, пиҷе туңма. Пістің мында мының алнында пай кізі полған, Чебодаев. Ол Чебодаевтің оолғы Хызылчарда чуртаан. Ол адын даа уже пілбинчем. Ол кізі пістің мында ӱгретчі полған, Зоя Ивановна Степанова. Ол семьянаң хайди-да связь тутханнар олар. Зоя Ивановна хызы, Альбина Михайловна, андар аалдап чӧргенде, таң хайди, фотокарточкалар анаң сурып алған. Ол кізі позы даа пирібіскен. Ӱреп парзам, тіпче, минің нимелерім пірдеезіне кирек чох полар, пархаларыма. И ол аның фотокарточканың аразында фотокарточка по азбукиннарның, пиҷелернің полған. Улуғ пиҷезі школада ӱгретчі полып тоғынған. А туңмазы, тіпчелер, кинек полған. И анаң хайди, анаң хада хыринда чуртаан. Аның сылтаанда тигі тіпчелер ба. Мин аны оңнабинчам, а Маргарита Кирилловна чоохтаан. Кічіг туста мин искем, ол пиҷе туңма мындох пістің аалда ӱреннер олар. Но хайди тигі, хомай чабал ӱреннер олар. Тенор ниме, улуғ кізілер, ну, хайди иди полған, кізі сағын даа полбас аны. Тіпчелер, ол ӱрекеннер уже улуғ, улуғ часта ниме, соох тіп парған тураларында. Одаң чох. Тура толдыра, тіпчелер, от тазып алғаннар. Ол харазын ол от сари кіріп алып чылынғаннар, видать. И ол идӧк ол отты тіп парғаннар, тіпче. Хайдағ чыллар полғаннар? 60 чылларда, наверное. Ис пилтірі аал совет тузында. Иргі ӱлгӱ орнына советтер килгені Ис пилтіріне улуғ хорылыстар ағылған. 1921 чылда пу аалда волостьтың толдырғылығ комитеті паза аал чӧбі тӧстелгеннер. Пастыхха даа Ленин тіп кізі турғызылған. Наа ӱлгӱнең чараспаан кізілер хости тағларзар хас парыбызып, хызыл отрядтарының, совет ӱлгӱзінең хада полыбысхан кізілернең чаалас сыхханнар. Хасхылар мында пу сарайларда чуртаҷаңнар сӱртіпченде. Пеер алдыра, кир абам тиҷең, ол хасхыларды чох идіп аларға, аалдаң, Усестең, Ис пилтірінең паза Хызыл Ағбаннаң чоннар сӱр килҷеңнер, ат салбазыннар тіп. Пеер алдыра сарайзар кір полбаҷаң, сарайда ол халҷыларды хасхылар прай тутчаңнар. Алтыннарын андох тутчаңнар, и суғ, тигір тайында пус отып, суғ чіҷең ме. Чон андар харазынаң чиис ал чӧрҷең. Ол чонға полысчаңнар. Тик ле олар анда чуртабааннар, олаңай ла аалдағылар полысчаңнар тіпче. Харынға чӧрҷеңнер. Пос чонны? Пос чон, я. Пос чонға ох полысчатпас па. Анда прай ниме кӧрінҷең полбас па? А, я, ырахтаң, но хызыллар килче, ат салҷаңнар анда. Ырахтаң холлары чайым пасталчатхан. Мағат кӧрче. Кира абам анда Хойлығ холда пір хол кӧзіткен, анда киліп алып, име, одырып алып, хасха мейнек ачып, кізілер тееріп одырҷаңнар, хызылларды атып одырҷаң местезін кӧзіткен. Пілчезер ол орынны? Ол орынны пілчем. Хайда чуртаанын пілчем. А ол тігінең пеер хас кис арханаң ас килчетпес пеер. Ӱр чуртар. Пу улуғ зарой пазы. Не, аның ас анда пеер хас кис. Анда улуғ зарой пазында Чыластағ. Ол Чыластағның тӧзінде тоже тағ чоны чолы пар анда. А хойыларда мының алнында пістің чаратпаҷаңнар ба чӧрерге? Олғаннарны кирбеҷеңнер. Улуғ кізілер кирек полза. А піс абым чабан полчаңда, улуғ наңмырлар, имелер чапчаза, хайда парҷаң піс? Кіріп парҷаң, анаң абым кӧзіткілеп пирҷең, чоохтап пирҷең, хайда. Хойылар пар анда? Я. Пір ле нимес? Пір ле нимес. Но пір, ну, улуғ хойы пір ле. Анда. Аның ӱчӱн ол Хойлығ хол. Анда мының алнында име, пу водопад чілеп суғ ахчаң. Чир алтынаң, чардаң піди суғ ахчаң. Ол хойының ырах нимес. Аның соонаң пу 80 чылларда ол суғ чіт парған. А орны халған, орылча мында ойым. А тас ӱстӱнде ам даа кӧмес сырлахтап суғ ахча. Кира абым анаң суғ алып, пу азахтар ағырча, холлар ағырча, ол суғды алып, имненҷең полған. Хайдағ даа хазыр харбазығ парза, чон ӱлгӱзі прай орыннарда турыбысхан. Ол санда Ис пилтірі аалда. Аалдағы аал хонии артеллері «Путь к социализму» тіп колхозха піріккеннер. Соонаң колхозтарны чох идіп, совхозтарға пірікчеткен туста Ис пилтірінің хости кічіг аалларны пір чирге чыыр чӧрім пасталған. Іди Хызыл Ағбандағыларның кӧбізі Октябрьскай орамада чурттарын турғысханнар. Мында прайзы даа Топоевтер чуртааннар. Кӧл пилтірінең килген чон Ис суғның пу саринда орнығарға чаратханнар. Кӧбізі Сагатаевтер, ам даа пу аал кизиин Сагатаевка тіп адапчалар. Ис суғның ол саринда тізең ӧӧнінде Тӧӧ пилтірі аалдаң кӧскен чон чурт салынған. Іди Ис пилтірі аалда чон кӧп чуртап сыххан. Аалның чуртазына улуғ алызығ ағылған тимір чол пӱдірілгені. Анда 40 чылларда пленге кірген немецтер тоғынған тіпчелер. Абазазар парчатхан чол ол туста хазна тың нандырығлығ тіп саналған. Тимір рудазы піске ол туста тың кирек полған. Ну, пастағы паровоз килгенде, піс андартын чӱгӱрчебіс пеер, кӧрерге ол паровозты. Ну, име, ол тӧӧ кисче, анда чуртаҷаңнар строительлер анда. Вагончиктер. Тимір чол апарчаң. Анаң хорыхчазар ба? Хазахтардаң хорыхчабыс піс. А паровозты кӧргенде? О, піске чапсых. О, тик ойны хайдағ ниме. Ах, тіпче, ыспарлапча, я. Я. Чих полча. Удивляться полча. Чӱгӱрҷең полча. О, андартын чӱгӱрчебіс. Минің хонҷых мында шофёр полған, Тодинов Иван. Ол чоохтаан. 50 чылларда, тіпче, пастағызында поезд килген, тіпче, чон тол парған, тіпче, позы кічіг полтыр. Анаң артын индіртең ме пір харлығ ниме килче, харлас поғырча, тіпче, анаң ағыхтаан, тіпче, піс прай тискебіс, тіпче, хорых ол поездтің. Пастағызында кӧрчең поездтің. Вот, 50 чылда килген, пілбинчем, наверное, ол поезд пастағызында. Тимір чол хыриндағы суғ алҷаң орынны Ис пилтірі аалның чуртағҷылары пӱдіртірлер. Пас ниме итченде мин андағ мында тоғынғам, анда укладыватаның, анда вот водокачкалар ортых. Анда Иван честімнең иккелең колодецке кір парғабыс, ну, чистить полчалар, андартын колодецті углублять полчалар, ол башня паровоз тузында суғ ачалар. А подъёмың анаң кӧдір. Пістің піди кӧстірче, ол ниме, лаглар алтынзар кір парча. А и то подъём ӱзӱлген, анаң тӱскен анда. Піс маңнанғабыс. Піди ниме тӱзі, суғ прай. Прай ол аның суғ анда мында. А піс хасибыс анда подъёмзар. Анаң тӱскен суғ прай облилер. Андар сығарҷаң вот. Пу ох совет ӱлгӱзі тыып парған чылларда Ис пилтіріндегі тигрибні чох идібіскеннер. Кӧзенектері тіпчелер ниме. Сіліг полған ол тигрибінің. Унағы сӱдее полбаан тіпче анда. А хызыл, кӧк, от кӧк, сарығ сӱденең иділген тіпче полған. Хайди, аның тіпче кӱн чарызы тіпче. Ползар тіпче, ол свет тӱссе, и пол мындағ сырылбаан пол полған тіпче, аны ағыртты кире чуп салчаңнар. Аның кӱн чарызы тіпче, ол стеклоларның свет анда тӱс парча, ковёрға ла тӧӧй полҷаң тіпче, сіліг полҷаң анда. Ну, піс кічіг туста ол садикте ойнаанда, ол стеклышкаларды тілебіс, таап алзабыс анаң. Ну, палалар хайди ойнапча. Кӱнзер кӧріп одырчабыс, аймах пасха. То сарығ, то хызыл піди кӧрче. Ну, піс аны уже, хайди тигі, халғанҷы 56 чылда церковьта сайап салғаннар. Мында чааға чӧрген Максимов тоғасханда чоохтаан, піс теен саябыс. Мин прай сурығлығ полғам, изігі хайдағ полған, хайдағ аның саңы полған, хоостары хайдағ полған. Ол кӧрген саян кізі прай пілче аны, че хоостап полбаан. И сомға ол туста фотоаппараттар асхынах полған, и суурбааннар. Но саңы хайдағ-хайдағ ӱннег тіҷеңнер. Пу хыриндағы ааллар Бондаревте дее истілҷең тіҷеңнер. Мының алдында мында саң сабылза. Аны хайландырыбысхан поларлар, я? А мында чох чӧрче аалда, хайда-да Чудогашевтерде бе, кемде де ол тигрибнің образтары ба, крестері бе ибде пар, но чонда истіл парча, а піди харахха кӧрерге киліспеен. А ибіркі ааллардағылар киліп, ол тигриб саяанда аның хоос ағастарын прай ибзер апарғылап, образтар хыринда турғысхылап, ну, минің дее улуғ абам ниме ибзер ағылған, мин аны ӱр оңнап полбаам, нимедір ол. Анаң соонаң сағынзам, ол тигрибді саяанда хоостаан ағастар, олар прай сырлығ полған, олар андар иди тараан полар тіп сағынчам мин. А ол Максимовтың кӧңнін чоохтабаан ол позының, хорхан ма, аян ма ол тигрибге, чон хайди полған? А Максимов хал кізі полған ол. Чаа ӱтіре чӧрібіскен, и піске тіпче чоохтанар за ирге, ол пірдее ікінҷілебеен. Ӱс кізі бе? А мин точно Ӱс кізі: Пурундух Саян, Пет Капчах и Карамчаков Семён. Семён, ну, аны. Ну, прайзы, ну, пулар даа киренче чуртаан. А Карамчаков Семён чиит полған, кізі дее албаан. Армия соонда. Комбайнға хап, великте хайди дее чӧрген. Анда именно Сайыға чарабас тіпчелер, пістің татарлар. Азанчыхтар, азанчалар. Всё равно сайабысхан. Ам, ну, ниме, сайабысхан, прай чирде тигрибі пӱдірчелер. Ниме, абамның абазы, улуғ аба, церковно-приходской школада ӱгренген. Ол молитвалар мағат пілче андағ. А ниме, саяннар, ниме, Ну, как раз піс первый класс ӱгренгенде, я, церковь чох полған, сайылых. А аның тастарда, ноға-да піс толғаннарда, піс нинҷе класста ӱгренчеткебіс, пу библиотека сельский парназа полған анда. ТК хыринда. Ам чоғыл. Ам чоғыл. Аны пӱдірерге, андар піс пу хайаларда тастырғаннар. Фундаменттер кӧні. Андар прямо піс тӧрт класста ӱгренчеткебіс аны. Улуғ нимес, чоннарын улуғ полғаннар. А тӱбін фундамент соонаң саяннар. А ниме, тигіріп анда чох полған. Аны даа, аның алнында чох итпескен полғаннар. Хайдағ чылда чох иттілер аны? А, анзын точно чоохтап полбассым, хаҷан. Ну, пістің ибде образ Улуғ Іҷе Луғабаның туразында. А пу мында образтар пар. Мындағ улуғ, улуғ мындағ чон. Улуғ образ. Аны тигі пір сайапчанда, тіпче, образтар тастапчатханда ағылғаннар. Я, ол тураларда мында ол піс тибіретпинчебіс аны. Турғыс салғаннар, и хомзынмах ча полар, я, кізі чуртабинча ол турча. Ол Луғабаның туразында чуртабинча, образтар анда халған. Геннадий Харламович Карамчаков іҷезі тура ӱстӱнде чыып чӧрген образты піске кӧзіт пирген. Ол Ис пилтіріндегі тигір ибде турған иконаларның пірсі осхас. Краска нет. Чарыдызы халған, я. Но мында кӱмӱс нимезі халтыр. Мында хозылған даа нимес, арса пу чарыдызы уже ниме хайдағ-да. Кӱс пирче полар. Аннаңар сірер аны пірее уголда сымчхан турғыс салыңар. Пу саринда. Оп. Пірдее ниме пазылых нимес. Ниме полған, холст полған мында. Холст полған ма? Да. А. Мының алды прай піди чабылых полған, холстың кисті. Мында. А мында ӱстӱн, ноға-да холст ӱстӱне сырлабин, нағыл сырлабыстырлар. А пу хайдағ ағас полар, хайди санапчазар? Харағай полбас, хозых. Хозых полар. Улуғ тигір иб полған, Асхыстағы тигір иб, мындағы тигір иб удур-тӧдір истісчеңнер тіпче, удур-тӧдір сарын чілеп хоңыратчаңнар. Улуғ тигір иб полған тіпче, Асхыста даа ӱзін чон полған тіпче, мында хайдағ чон тигір иб полған. 1957 чылда Ис совхозы тӧстел парған. Ағаа, пасха даа совхозтарға, Таштыпта аймағындағы хоныхтарға хайах сӱртке бензин позытчаң орын кирек полыбысхан. Андағ нефтебазаны тимір чол хыринда турчатхан Ис пилтір аалда пӱдіргеннер. Хайах итчең завод, тӧрт магазин тоғынған ол туста Ис пилтірінде. Пістің анда ещё маслозавод полған. Советская улицаның ам анда туралар, чар хазында. И аны маслозавод хырин саянды ба, мындағ ниме ахча табылған. 1600, 1600 или 500, нинҷе чылдаң. Аның аны ниме, хайда идіг пілбин, ибзер ағылчатпас па, олғаннар табылғабыс. Аның вот амаң тустым школазар пирібізерге тіп, ниме, улуғ кізі ал полған. Таң пиргеннер, музейзер таң пиргеннер. Ну, ахча андағ. Искілбен. Я, мындағ чоон ахча полған. Ол, ниме, маслозавод ам давно чоғыл. Но Ис пилтірінде андағ нимелер полҷаң. Чон толдыра тоғынҷаң, гаражта анда ниме полҷаң, пилорама полған анда. Пу чонға тоғыс читчең. Ниме, немецтер тоғынҷаң кӧп. Мастерской полған анда. Рамалар итчеңнер немецтер. Кузнец полған Иван Кремер, тоже немец полған. Олар анда кирекке чараан поларлар. Ну, олар соон тастырған немецтер прай мында. Олар чоохтаҷаңнар, мында чаа тузында хорғыстығ полҷаң тіпче, тігі мал хырағыш парзох, хайди кем орыс чаап салған тіпчеткен. Вредительство. Я, ол немецтер чоохтаҷаң, ати, кем Адам Иосиф нимес, тоже тракторнаң тоғынарға чаа тузында. Ол чоохтаан иди. Нефтебаза полған. Арахтаң ох кӧрінчеңнер ол. Но, аны шопера ағас тасчаңнар тайғадаң, анаң мында вагонға устапчаңнар. Ам ол нимелер чоғыл пірдее. Анда полған ниме, нефтебаза и тимір чол. Анда светтер чарыт салған, туралар сырылалығ. Город хала дей. Город хала дей. И светтер чарыпча. Піс аның нименің хыринҷа чӧрчебіс, ӱкерсін. И директор ағастар полған анда одырт салған. Ниме, туралар именно сырылалығ. А пістің чылнағы ла туралар полған паста. Совхоз районның прай, мына анда каждый совхоз позына чалах салчаңнар, анаң ниме. Пістерде мында чалах мағат сыхча тіп, ол райондағы кем чалах салча, прай пеер алып килгеннер. 240 гектар салчабыс чалах. Анаң студенттер прай пеер килчең, сағынчаңнар. Тігі общежитие, лагерь полған. Харчағанҷа ол чалахты теерҷең, ол хасчаң полғабыс. Комбайннар, холдаң прай. Прай район мында чыылысчаң, ол тігі, ол Рудник-Тӧӧйдең, Бескамжадаң, Балыксанаң, прай мында хасчаңнар. Мына алында, Часхы алында прай суғлап алҷаңнар, анаң на тартчаңнар. Анаң чайға даа шобырға че суғлап алҷаңнар. И всё. Тамах мағат сыхчаң, кукуруза мағат сыхчаң. Ол времяда ноға-да чылығ полҷаң. И кукуруза матап ӧсчең. Ис пилтірінде дӧк улуғ интернат, Асхыс аймағының пансионы азылғаннар. Прай пу Бондарев, соос пилтірі, нимедегілер, Овчинаев, Овчинаевтің, Ворошилов, ниме, прай мында кӧрінгеннер. Ӱстӱлдегілер, Нижний Тӧӧйдағылар. Ӱстӱлдегілер ӱгренмеен, кажется. Оларның пар полған школалары. Анаң хаҷан ол чабыл парған? А хаҷан Асхыста пӱдірібіскен пансион. Линия хыринда интернат полған. Тігзері пансион, анда ол районный полған пансион. Анда пала толдыра ӱгренчең. Спорттаң Асхыс районда первое место алчаңнар пу. Пансионның алда олар, мына алда телевизор чох полған, палалар прай пуста полҷаңнар. Хайди кӧрчебіс, совет ӱлгӱзі Ис пилтірі аалға кӧп кӱс хосхан. Аалда ол туста 2000-ға чағын кізі чуртаан: орыстар, немецтер, хакастар. Сағам Ис пилтірінде 1000-ға чағын кізі халған. А орыс чоны хаҷан кил сыххан? Ну, орыс чоны пеер алдыра пу 1890 чыллар істінде киліп пастаан. Име пу тағ тӱзінде чуртағлааннар Кировтың. Пу землянка орай идіп алып, чурт салып чӧрҷеңнер. Име кіріс алчурчаң чон тіп, Кировым кӱлҷең. Пас парыбысса тіпче, хумда ізінде кіріс халҷаң. Анаң сурам, ноға, хайда кіріс? Анаң ол тіпче, лапотьты кірістеп алғаҷаң. Аның ӱчӱн табында кіріс пол чӧрҷең. А ол туста тіпче, тадарларда чох-чоостар чох полған. Олар пеер алдыра киліп, чалҷа ішлеп пастап чӧрҷеңнер. Аның ӱчӱн олар турларда чох, пу землянкаларда чуртаҷаңнар. А олар ох анаң кӱс алынып, кемде? Кӱс алынып, революция тузында кӱс алынып, кізілер чон полып, ам ӱлгӱде чӧрчелер. Тимір чол пӱдіріп, анаң хазах чонын тос чӧріскен, анаң пу, а то нимелер чох полған мында. Тадар чоны асхынҷах полған, анаң хазах чоны асхынҷах полған. Ам даа кӧп нимес пе? Ам чоғылар. Чоғылар, мында нинҷе-де ле хазах. А хайда парыбысхан олар? Таң чирлерінзер парлабысхан, то городсар парлабысханнар. Немецтер чуртаан, олар тоже парысханнар. Пір немец пар. Ипчізі хазах, ол парбаан. А парбассым тіпче андар. А ол немец пістің чонны махтапча, ол тадар чонын. Ол пеер ыстырғанда тіпче, пірдее пала, номе, пірдее кибізек чох килгеннер пеер ыстырыбысханда. Чіҷең ниме чоғыл. Анаң пу чаа тузында постары даа ӧзекчілер че, пісті дее пірдеезі андағ ниме пала даа ӱребеен тіпче, прай пістің чонға нимеслер олар. Маттап полысханнар тіпче. Минің тайыбым полыстыр маттап, Ӱс Капчах тӧкпее. Аны всегда чоохтанча Володя. Кертнер Володя. Ис пилтірі аалның ызых чирлері. Нинҷе дее аал сыннар, чоннар, тустар, ӱлгӱлер, Ис пилтірі аалның хости тағлар турғаннар муңарлапчалар, ам даа олох постары турчалар. Ағын суғлар хайди ахханнар, ідӧк ле постарының суғларын ағысчалар. Мында чуртаан пурунғы тӧллер піске тағ суғ аттарын артыс салғаннар. Полтаков аалның хости пу тағның орта адын піс ирткен кӧзідігде істескебіс. Амды пу чоохтазығға хозылчалар Ис пилтіріндегілер, хайди олар адапчалар пу тағларны. А пу Тӱр тібі тіҷеңнер. Пу Шляпа тағды. Тӱр тібі, но ниме теені полар ол? Пілбинчем, мин тилі тіҷең абым Тӱр тібі. Ниме, пу Пис тағдың Тӱр тібі, ниме, алнында тіҷең ниме полған. Ну, хайди тадарлар же киртінчелер нимеге. Олар тіпче, иди чӧрҷеңнер кізілер, исчең полтырлар тағдаң тағға. Чолы тіҷең абым. Тӱр тібі тіп адалча шляпалар. А но ниме теені ол? Ну. Пілбинчем, но. Испезер? А, аны испеем. Улуғлар, маттап улуғ полҷаңнар аны. Аның сын ады Тӱрт тӱп тіп адалча, Тӱрт тӱбі. А пу нимес, пасха аттары иди нимес. А пу тағда мының алнында суғ сыхчаң. Анда омойым халған ол суғ, суғ сыхчаң чирдең. А ол улуғ тағ полҷаң, аны улуғлар, име, улуғ леге чӧрҷеңнер. Кибірлер оңдайын кӧдірерге, име, тайығ идерге сыхчаңнар ол тағзар. А но ниме теені ол Тӱрт тӱбі? Тӱрт тӱп, Тӱрт тӱп, ол Тӱрт тӱптіг тағ полбас па? Тӱбіліг. Тӱбіліг. Мына аның пу тағзыда хуйы пар. Ол хуйы тирең хуйы. Мин хайда пілбинчем, абам пілҷең полған. Аны орта парбаза таппассың ол хуйыны. Улуғ тирең, таң 5 километр, таң 10 километр тире. Андағ, аның ӱчӱн аны Тӱрт тіп адалча. Арса ол хуйлар хоостыра, арса анда тӱртіні пар, я? Арса аның даа полар. Сірернің абаңар пілігҷі кізі полған, ол піди адапчаң, я, пу тағларны? Я, минің абам, кир абамнаң сурам мин, хайди, ноға Тӱрт тӱбі тіп адалча теенде. Ол Тӱрт тӱбі нимес, Тӱрт тӱп. Мының алнында улуғлар Тӱрт тӱп тіп адаҷаңнар. Аның чоох хоостыра Тӱрт тӱбі тіп адал парған. Кир абам андар кӱс алынарға чӧрҷең мині. Минің кир абам 100 чазаан кізі. Мин олған туста хада чӧрҷеңзім андар. И аның тӱзінде име кошара полған. И ол кошарада аймах пасха нимелер полҷаң, хараазын хончатса. Аның ӱчӱн полар полбас чабаннар ол Содың Зарой тіп адаҷаң, Кічіг Заройда. Поларға хынмаҷаңнар торығы. Содың ол Айпуран. Я, я, аның ӱчӱн Содың Зарой тіп адапчалар. Кічіг Зарой, Содың Зарой, аның ікі ат. А тағы, пу тағы Тӱрт тӱп тіп адалча. Тӱрт тібінің алтынзар пасталчалар Сарой тағлары. Пір ле сарой полбаандыр мында. Сарой ол сарығ ой теені полча, чоохтааннар піске аалдағылар. Сыннаң даа пу пасха чыл хаяларны кӧрзең, олар сарығ ӧңніглер. Пу тағлар прай андағ пӱдістіг полбас па за? Пос чирінің тағларын, андағы танығлығ орыннарны піске кӧзітче Ис пилтірі аалдаң сыххан кізі Олег Асапович Топоев. Пістің чонда аны пілігҷі кізі тіп таныпчалар. Че часхы ағын суғлары пістің чолыбысты тӧӧктебісхеннер. Улуғ Сарой саринзар ирт полбин, піс кӧп хынығ орынны кӧр полбаабыс. Пӱӱн олаңай ла ирт полбадыбыс, позытпады поларлар ба? Но андар тимненмеен полбаспыс па, улуғлапспаабыс, чолға сығар алнында чоохтазып аларға полған. Айди киліскен. Иптіг одырып, я, чоохтазып аларға, я. Улуғ чолға сыхчаза, тимненмей алып парча. Пӱдіріп алып, улуғлардаң, чайааннардаң хада чоохтазып алып. Аңнап таа чӧрчетсе, мының алнында иди сурынып чӧрҷең. А тағлар улуғлирға, ам как, амғы туста тағлар азыл парған, оларды улуғлирға кирек. Сарой тағның тӧзінде илееде кӧргеннер, алынҷа кӧзеелер дее пар. Тағның хыринда хонып кӧргем пір хати, хорғыстығ. Ноға? А? Иди чоғыл. Но мында ла чаба пастырған ол тигізін. Анда совхоз. Солдаттар ла ізлеп турлар. Найлы кӧп анда. А кӧп хаялығ чир ол. Анда мин чӧрчем, хайынғаннар. Мында пір ле хая турбаан, ӱр арах ары ещё пір андағ улуғ хая турған. Хайди абам, улуғларым, кир абам чоохтаҷаң, пу хаяда тың чағын паспа тіпче, анда мының алнында пазырығ иртірҷеңнер. Ол, ну, хайдағ-да род пазырығ иртірҷең, улуғлаҷаңнар. И пеер алдыра тағ чон чол иртілче тіп чоохтанған. Аның ӱчӱн тың чағын пірдее чӧрбеем мин андар. Пу Кӱркенге чағын ниме, алын чол турча. Анаң хада палғалыстыра нимес. Кӱркен тазы нимес. Кӱркен тазы нимес. Тикке турғыспаҷаңнар бит мындағ тастарны. Я, тикке турғыспаҷаң. Таңма, пірее таңма итіп турғысхан полбастар ба? Арса чир алтынаң сыхчатхан кӱсті таныхтаҷаңнар. Андағ даа полар, име, пу Кызласты ол тас кӧдірбедібіс пе? Ол тасты кӧдіргенде кӧргем, пір тастаң пір тасха, име, пір палғалыс парча. Иди иділген дее полар, анзын пілбинчем. Но улуғларым иди чоохтаан, пу тастары тың чағын чӧрбеске тіп. Пу тағларда тағ ээлерінің чоллары парчатханнаңар аалдағы чон хаҷанох пілче. 20 айдаң чазағ килчеткен. Хара сығара. Вот пас полбинчам, всё. А чатыбысхам. Улуғ саринда хаңаа тығдыра пари. Чӧрібіскеннер. Пистағ саринзар, Саройдаң сығара. Анаң турып алғам, килібіскем. Пу Пистағдаң тӧрті бе, нименің алнында тіҷең ниме полған. Ну, хайди тадарлар же киртінчелер нимеге. Олар тіпче, иди чӧрҷеңнер, кізілер исчең полтырлар тағдаң тағға. Чолы тіҷең тағ ээлерінің чоллары, иди алыс ээлер тіҷең. Пістің Улине узахында, парох анда, пірсінің тазы турча, 1 метр азы мӱзік, минің мӱзік ам даа турча анда. А олар хыринда прай ниме, пу чол иткен, тимір чол иткен оймах анда. А ол хаяға тигбеендірлер, идӧк турча. Ибіре прай те тут салған. Андағ ниме пістің дее, андағ мытың тигбееннер. Тігі тағ тӧзіне парзаң, анда хыраларда, анда ханҷа-ханҷа пірее 3 метрге чағын мӱзік турлапчалар идӧк. Идӧк прай ибіре тут салған. А олар прай пӱтіннер. Тігі анау, тігі фермердің аразында анда ол тас хаялар. Тоже пістің мында учитель полған, Иптышев Михаил Яковлевич. Анда піди хоосталых полған, ол піске ол историяны ӱгретчең, аны ол кӧзіткен ол хоостарын. Ол ам даа тӱсче ол хайлар анда. Пістің мында тың нимес, а пу Ворошиловтың новостройка аразында ол асфальт хоостары толдыразы олар. Анда даа ол пар чол тағаа хости чон чуртаан полар, я, пурунда. Я, ол суғ хоостар чуртаан полмас па тізе, чығаннар постарының кізілерін. А халғанҷы туста пістің чонда хайдағ чоох чӧрче, мының алнында тағ иелерінең кізілер тоғазып чоохтасчаң полтырлар. Ам олар тіпчелер парыбысханнар. Тағлар яңалминыбысхан, ӱндеспинчелер, тағ иелері хайдар даа парыбысхан тіп. Алай мындохтар полар. Алай чонға кӧрінминібістілер бе? Чон хайди кирі, мындағ 50 чылларға кирі, име, тағ чонның хада чуртааннар, чааға хадох чӧрленнер тіпче. Мағат піліссеңнер тіпче. Абам чоохтаҷаң, име, аттар хада чатса, кӱскӱзін чолдаң саба паритса, киліп алып, чол сурап алҷаңнар тіпче. Пірдее андағ-мындағ име тіп санабаҷаң, хайхастығ ниме че. Чол кӧзіт пиріпче, чӧріпче. Тігі Мадыр Зархынзар хыс алып чӧрҷең полған. Анаң хайди Картин, Первомайда Полтаков аалда Картин кумы абымнаң чуртаан. Хада аттар хада чатханда мында, не, пу тағ хыринда киліп алып, чол сурыптырлар. Мадырзар хыс алып парибыс тіпче, чол кӧзіт пирерзің. Ол чоллары мын тігже ба, тағ чол, тағ чонның ӱртін парча. Олар астых чӧріп пирген килібістірлер, анаң киліп сурыптырлар. Анаң кӧзіт, име, Первомайға кире тӱс пар. Анаң андыра чазағ айлан килтірлер. А анда пар. Мин олған туста тоғасчаңзым оларға. Тағда абымнаң хада хой хада чатса. Алай паза пу школада ӱгренчең шахмат пирче. Ниме, чӧрҷеңнер олар. Ам чон піди оларға тоғазығ, олар даа улуғлиға тың чон чӧрбинче, кирегі халбинча. А кирегі халбинча, алдыңда даа чатча нимені кӧрбинчезің. Пістің кирек халбинча, оларның тоже киректері халбинча. А хайда пар олар? Олар ырах парбастар. Ортыхтаң кӧріп одырчалар. Тузы читсе, айланарлар. Чох. Чон айланза позының кибірінге, олар айланар ох. Иди сағынчам. Аннаң даа прай ниме пістің. Я, пістің. Ис пилтірі аал суғлар пірікчеткен орында турча. Ол танығ ідӧк аны пасха ааллардаң пасхалапча. Прайзы аның, пістің аалдағылар прайзы махтанча аннаңар, тіпче, андағ аал, тіпче, таппассаң даа, тӧрт суғ пістің мында, Таштып, Абакан, Тӧӧ, Ис. Анаң прай, пірееде иштер махтанып салар тіпчелер ниме. Пістің ещё Таштыптың иргі чолы пар. Старый Таштып адап сыхчалар. Абаканның иргі чолын Командат суғлары сіледі. Игір кӧл, паза Пағылығ кӧл анда Абакан, Хызыл Ағбан хыринзар. Ну, суғлар ибіре. Та, пістің Тӧӧ мында ырах нимес, Ис мында пости. Ну, олар ікізінең тартыпха кірчелер. Ис пилтірі, аннаңар Ис пилтірі тіп адапчалар тіп. Часхызын суғлығ полза, Тӧӧнең Ис пірік парча, чазылар прай суғда турча. Аның соонаң Ионязар сит парчалар. Покостар прай суғда турча. А Ис пилтірі аал хыринда нинҷе суғ пірікче, анзы хайдағ орын, чахсы ба, хомай? А суғ пірікчең чир, ол улуғ чир саналча. Ол пілігҷі кізілердең. Аны же пу орыста нимелерінде чоохтар пар, пу волхвы тоже пасчаңнар, хамнар даа пасчаңнар. Суғ, ӱс суғ пірікчең, ӱс суғдаң артых пірікчең чир, тик чир полбинча тіп. Пічіктерде дее пар, чох. Ноға даа суғлар пір чирзер ахчалар бит, я? Я. А мында кӧп суғ чыылча Ис пилтірі хыринда. Ис, Тӧӧ, анаң анда Мачак тіп адалған суғҷах, анаң мында аал хыринда кічіҷек суғҷах, Ағбан, тартып, анаң Ағбаннаң азырығы Командат пар, кӧр ханҷа кӧп аттығ суғлар пар. Мының алнында улуғ аал полған, ам кӧместең хызырылып одырча. Хаҷан даа 20 чыл ирт парды. Буддийский монах 20 чылға чағын тоғасхан. Анаң чоохтасханда, пу аал чох полбас теен. Пу аалдаң худы пик теен. Пу аалларда Хызыл Ағбан, Ис пилтірін тееннер, име, худы пик ааллар. Олар хызырылза даа чох полбас тееннер. Ол даа пілче, кӧрчең кізілер постарының сархынаң. Андағы даа Ис пилтір аалның таңдағызы пар. Иә. 1885 чылдох пістің чирлерзер пасха поляктарнаң хада ызыға ыстырған хоосчы Александр Станкевич Ис пилтірі аалны хоостаптыр. Пу хооста пурунғы Ис пилтірі ырахтаң кӧрінче. Кӧмес ле пілдірче анда тигір иб, ол сарғалча, наа ла пӱдіріл парғанға тӧӧй. Амды пу ох Станкевич аалны хоостаан чирдең Ис пилтірінзер харах тастазаң, тигір иб орнында наа килкім школа турча. 132 чыл ирт парды ол тустаң сығара. Ис пилтір аалда нинҷе тӧл алыс парды, хайдағ саңай пасха чуртас парча пу чирлерде.